Bulgara Esperanta Filatelo. Gis nun en Bulgario estas eldonitaj ok esperantaj poŝtmarkoj. La unua bulgara poŝtmarko kun Esperanto subjekto estas eldonita en 1947 okaze de la 30 Bulgara Esperanto Kongreso en Sofio. La dua Esperanta poŝtmarko aperis en 1957. Ĝi estas eldonita okaze de la 50 jara jubileo de Bulgara Esperanto Asocio. La trian Esperantan poŝtmarkon eldonis en 1959 okaze de la 100 datreveno de la naskiĝo de la aŭtoro de Esperanto, doktoro Lazar Zamenhof. Por memorigo la 37 kongreson de la bulgaraj esperantistoj oni represis la duan bulgaran Esperantan poŝtmarkon emisitan en 1957. Fakte tiu ĉi poŝtmarko estas la kvara. La kvina Esperanta poŝtmarko aperis en 1963 okaze de la 40 Universala Kongreso de Esperanto en Sofio. La sepa Esperanta poŝtmarko aperis en 1960 okaze de la 63 Universala Kongreso de Esperanto en Varna, Bulgario. La sepan poŝtmarkon oni eldonis en 1987 okaze de la centjariĝo de Esperanto. Sur ĝi estas prezentita portreto de Lazar Zamenhof. La oka Esperanta poŝtmarko estas eldonita en 1989 jaro, dedicita al centjariĝo de la Esperanta movado en Bulgario.